A nôl i'r de, y prif gylch, I gael golwg eto at yr adran C. Ac ar hyn o bryd, mae'r beirniad, Mrs Nicola Jones, yn trial penderfynu am yr Caseg Fagu ore. Nawr te, Lawri Reid gyda fi, Rob Jones. Le wyt ti'n meddwl mae'n mynd I fynd, Gwed? Mae'r Pencampwriaeth hyn yn un cryf iawn i'r Caseg Fagu. Mae dwy gaseg greit fan hyn, sy'n newid o trwyddo yn y Caseg hun. Mae yna Curiosa a Glynwyn Power, y ddwy wedi ennill yma yn gynt yn ei oes, so dwy gaseg grif iawn. Ac y Caseg ifanc Arthen Poliana? Enillodd hwnna yn dyfe? Na chi, ie. Ond ar hyn o bryd ni'n canolbwyntio ar Menai Curiosa. Rydfa Menai. Enillydd dosbarth am yr Caseg Fagu hun. Mae'r beirniad nawr wedi rhoi nhw ar ei ochr, fel bod ni'n gallu cymaru'n well I weld pa un fydd i'n mynd amdani. Sy'n ni tybio falle fe'r gaseg hun eitha hi, ond gewn ni weld nawr. Wy'n cytuno da ti, ond dim ond un menu sydd ar penderfyniad na, y beirniad. Mrs Nicola Jones, brydfa Fronarth. Mae'n trafod fyna nawr efo'r steward, so bydd canlyniad efo ni o fi nawr, dwi'n meddwl. Patrwn wedi bod yn ei beirniadu hi yn yr eidolion, mae'n dos trwy'r bore. Oes yn hollol, oes. Mae'n mynd nôl I edrych eto. Paid camu gormod. Ydy, ceibolwg ar yr gaseg hun yn y pellter. Mae'n trial trefnu rhywbeth yma. Na ni. Na ni ar dwy gaseg hun. Y ddwy gaseg hun, efe? Ie, dyna fe. Dangos wrth gwrs pa mae mor bwysig bod yr ail yn gallu cystadlu, achos yn sicr fan hyn oedd well da hi yr ail Glynwyn Power I enillydd dosbarth y Caseg ifanc. Menai Curiosa wedi cael ei magu wrth y march Menai Calon Lan ac allan o'r gaseg Menai Lady Curious. Menai Calon Lan, tipyn bach o brofiad gyda'r march tad yr gaseg hyn yn dos Lawri? Oes, ac yn anffodus mae'r brydfa wedi colli yn gynt yn y flwyddyn, so dwi'n siŵr bydd yr rhosglwm yma'n meddwl lot fawr iddyn nhw lenni. Ie, gadw'r gwad I fynd yn dyfe. Mae hi hynna'n wedi ennill yma dwy waith yn bran, so mae'r trydydd tro I Curiosa I ennill fan hyn, so diwrnod gwych iawn iddyn nhw. A pwy ddosbarthu oedd wedi ennill? Dyma'r gaseg o ti'n gweud yn gynharach o'n I gyda ti yn dyfe? Ennill fel ceffil ifanc? Ie, na chi ydi. So mae wedi cael y Pencampwriaeth ifanc yma dwy waith, a wedyn dwy waith wedyn yn mynd mlaen I fod yn reserve female. So dwi'n meddwl fel bolus 2 a bolus 2 nath I ennill yma dwi'n meddwl. So wedi bod yn caseg dda iawn i'r brydfa Menai. A wedi bod yn pencampwr yr cyffle ifanc yn yr adran ca dwy waith? Do. Cynt? Wel, unwaith os na dwy waith. Falle di ennill I dosbarth dwy waith a unwaith yn pencampwr yr stoc ifanc. Wel, tipyn o record fyna, ond oes a I feddwl wedyn ar ôl y dosbarthu yr adran C ifanc, mae'n mynd mlaen I gael y gwobr sy'n tu flaen I ni. A dyma ni Pencampwriaeth yn yr adran C wedi dewis y gorau o'r Caseg Fagu y flwyddyn hyn. Hynny yw, I brydfa Menai, yr gaseg hun arbennig hyn, Menai Curiosa. And in this section C, so we will